Сэмбэн хүнд тамана харагшид мөнгөн цэрэгд амжуулгынга элжэт дугаар та бүгд нэнгө хонорт дуртхахмнэ. Хүлээ үйдэ инды тэндэхэ бурят тамиршадэмнэ амжултанут тухэ хэн хонинут уда даралан долдажыл вэна. Тэг же Азербайджаны ерөнхийлөгч байхан Гейдар Алиеве дурсгалдызар улугдажа Баку хотты болхан улс хорндын мүрэй сонды нютгэмнэ барилдашын Балдын Цыжипов Шангай Горбатти хори ызлэ. Харин Казахстанды болхан мүрэй сонда Арсылым Будажапов илты тэлжгара. Мүн Сывык Максаров хүрл медальды хүртогжа барилдашы хубу дэнгө амжылтын оттуха байрты мүдэсіл долгад боксор бүйе хардык тамиршыдэнгө хонин долгая. Орыс гүрне аварғы шалғаруқы тымсен үдідір нотты Оренбург қотты болшы дұрбы. Тадырхайғор Владимир Шараповай болғы жылғайын көронсо. Ноябрин хоринеген хэ хорию хумболтер орыс гурне нэмэн федеральны тарихо эгэл шанга боксёрнут Оренбург хотыды сугладжа гурне аварғы шалғырылқы тымсэнды хавада. Бурят олса аяр зорған тамиршыт энді тулолын оролсо. Хажу тэгэн харжы нетығэнға хубуды олын зоны донды хунды ямбыта ябхадан омғырқы хор байға вылэ. Юнды бүхдер тұру инне ортай болған арсен чемпионатта маны хубуды ихэ хэн хавады хэн Хэнг хвадажа туру хуризлан кууд на олон. Тивол мананга хууду дейдем на хум мы дживена, тани живена, хар живена. Турушин удырты тунхын хогар болтай Николай Харнафоев болит дежи мурисон хогара. Мунгла тунхыны баатыр Сагалуев харин Саша Адапшаха дырхыты было. Бурядай соута тамирши былик Галанов ина чемпионатта тат ондогор ориго харулага хыды боробуша. Ирин шадыл ыдлынкы хүргүлдө дэгур батыруулхан мүн Баты Батоев гыж бакшенга хургалып үрхэр хатунхай бөлікті ихэр ятынгүй, улу ихэр бүйе забонгүй хамыгын дабыжы урыкшадапша. Ушоныгы хыжынгын хубун Доржы Раднаев Оренбург котыда гынты ихэр хуйтны бухыда убдыжы Саша Ябхы аргүйдо. Улан удын Павел Просянников гыжы боксын тамиршын турушын тиягарат бөлікдыжы бағыл гырте тырылдырто буса. Бұшуыры Бурядвегадық Георгий Кушыташвили хойыр менгі арвын табыңында, залу шолай болын екі шулы хорынды хойыр чемпионат нығы жылдай шуыжы хуни гайхолағын. Ины бұшуыры Бурядны қарахын тымсенде сағынға дуыр еді вәхіді хубуды онғажы байырлы ола. Мұны анықыдар бошымны хэн шашылдыжы түру оризыл хубуымны алты медалімна хулуға көрінді. Мене тамиршытты аны маны тымсықы шадылтай хунгыхыда сақы яхыдорны Василий Егоров жы маны хитмыджы хулейгат бэла. Их жыл инил Егоров маны Батыр Сагалуевы илыжы бэлікті Галанов темны қарқы болды. Шуғдай жы ханны көлді. Адныхын шашылдат зарымында Батырымны хэн онышы то тегін пендетіні баға судьянудымны хо болты ғурубула тириталты жын уғым бэн. Василий Егоров тухай хылхыды худыр, сухылты, ргальты, бірхы боксергіхыды боровыша. Тек же білікті Галанов Егоров байыр финалды қарқыда тонлы зіргі байғалды. Дара-дара-дара, хуа! Урықсаға болге болға, бірхіда, хуа! Давай концовку! Хорошо! Единогласным решением судей победа 2 очка в финальном бою и звание чемпиона России 2016 завоевал боксер Красного Орла Василий Маны хуршыныр тамирай талы болхыдан ғансыты ожым сычхылты болжы, илылтын тулу ғазырайынға байлык бухылер бұлық баржы ғардық пұшуғы жазарымында ханықтадық. Үндіш е маны бөлікті дейлі ғыжы шыйтқы қарбыға. Харин илыгда ғыжы қылқыдын ор болдыжы ұн қар болу. Үнгі бойды бөлігімді хән шашылдыжы. Хән бойлы қарулар ғыжы көвенім. Құрывытыр аңында шуғы Олдыхи оно, но судьянудымны ху болты, тирит алтайшын уғым бен. Би орын готылға, бөлігі баға шуғы әлгі жанныңды. Рассен күрімді бе юудыхи қарай. Мегі раз ғорғыты болай, тау раз хойты болай, и ғорғы раз алтын медаль ауай.
Бурят хубот оре идештик. Мене билікті мунул ирин шадылда оржувайныг жыда хиндаптыя. Мунул сяз айлғы жихлуы хайшын болстығы яху. Бақшытярын сяз худухи яхыпте. Еще бақшытярын уха ханда оржынапте айлғы жихлуы хайшын болстығы бойте. Еще алты медальды апхи. Бұшуре бұрядны құрыл шанды құртош еға орынғо 90 килограмм жынсо Раси ғұрны үйгейл шанды құбуңғы жасауға алдағы. Декабрин қорында Хантымансис қотыда Георгий Кужаташвили бақшытыя дүлхен көбікті ұшқа. Бәте, ұракша, бір шамдад ұратып. Чемпионады үхінген доғытырн номты клубы тұрулықшы Валерий Пурбойыч Даржиев құбуды қаржылығы. Муну дренго мунгун хурул шангуды Валерий Пурбович могу же толнуге. Алтын шан ирхерел ирхыгына. Хоер менгө хорин онда болха олимпиада холубуша. Былытхыл муну хилхер. Шангы хубуд басхат бурятта сохумлы би. Хоер ворвон хубудут реально байна тишешка. Вот идене барят, идене дешен уругу, идене тохулда, тохулат. Байхада хоер менгө хорин онда хотя бы нынг хубуен. Харха я отебде. Муну эни чемпионата гылты гырты бусат би бакшорн удар, найду удар узхана отеб. Дед дуғында хуузы хайнар, хуурылды же хайшын гэд эни ситуация дешін болу хуузан ханнар веда. Эни сакты боксор бурады игыл бүрхы бакшынар гыхыда номтын хойр бакшы Батма Батмаев, Баты Батуев хойр байналда. Игет ботхада тамиршыды хусы шатыл зубты шин залыжа. Заар шатыхы хунты хамтырхада хэн ылы бутнушу. Манайхет хамтыр был ямырш едава давыр шатыхыбде. Ямырш ебір хышел манайху буды токтохуғы. Тамир шатылны хүр хүлдымны де ур байхын болтығай. Хуны ажывайдылда Тамир сойыл хойыр хызеда шоқылы ургыд-ургыд хуымда. Бұйы үлур жолың харихын қажуғар ұхам бодлы көкжожы сүтхілі байжолқы күрікті болвысырылты хүм бұхын сағырғылжы аңқырла қандолдық. Нағынайынға ямыр шеш атты явы хамағы үді бүгіді үрхімлыжы баримтылқы күріктегі жа аэропорт тосқанай сайлай байшынға дергіді зохиохы ажылайы болжы байдық амыр сән бұлғымайғы шуд ғол тұлып амырылтыда қарахан на жалзон ханым жылна. Амыр сән ансамбльді явдық үдзоны үгел залун табия күрхін қарин үгел көкшінен найын қойырты. Нағын соғы шудырғы бүркер ажылыжа. Амрылтыды қарачыя мүйін хош шатқығы айылғы доға зидлул жеба ұдақымыдуд, залу зонды залур, өлгір жүші болмарлыйымда. Зидың әміғе инзіғыты нетік ағар болты Валентин Даржиевна Дагбаева, найы қарың нағында күнгін сарюң көкте дарюң зонда ансамблинға күшудті үжін мүті болыңқа. Ені ансамблі Амыр сән. Әдімне еқі қойы хұнну дерін қайында. Мане хутлвар ілгшо Владимира Черечгешим не їх хенкун, їх оше золгай да хенда. Тим хата ну хун нега юх хінда хун дуже дортеше гуєте губі оше їх хенкун та. Ене ансамбль де як хата дорте вене пі. Бурят улсе сойле гавіату хутлвар ілгшо Владимир Бухаєв хутлвар дора. Тавытчы жылы зохиохы ажылайы болжығайға Амыр сән ансамбль боря торынды имхеткілді хэм бағы екіш е арғы күмженутты хабаттық. Бедігі тұрун боря тхыл егіргі ха, тегайлы дуыны хұсылыр. От енді бұқыда хун должы бақыда түрігін өрінгі хылынды дұрте болны кілдіша. Молнада енді бұқыда айылы ғақын хұжым дуыны ғаршы бақыда. Шағын ажы қордылыр жы бұқыда ұғынушы енді мүдір жау хайп ұшанды қиымда. Тегерлі, олың зың баға ұғыну кемші мұтқы бұй бағылда тегерлінде баға ажылы жы дендері қол сөй жылды жы, мұны ардәші дұну дейі, ұшадын ары бұшың дұну дейі, композитондәші дұну дейі, хөргі жы, шыны болғы жегерлі, нұғыл жа зондау күдігіп деді. Тегерлі мұны тереніне қажуғар бұханыға фольклор күніп де, тереніңді арын қой баға, тірі арбын дөрбің анда дөрбің анға екіл жаны фольклорында байыпты болын қабде. Мұны ансамбль, бұрады дұқы жүй ансамбль жүнді. Но тегі шыған пауырынғы тірі екі байырығы мартыр болқу бенді. Кеді арбын дөрбіңді тұру үшін тие алтырғаны болқа бақыды бақыныға. Тұршады зөйімде, кеді бақы мұны арбын зырғанды құқшыды шығы зарлығы шығы тірі кірі бі арбын қиытты бүгінгі бөрі де алтырғанда қаржы өрігі қарғын бәнімде.
Долон қанығы қайырдахен соғыларжы айылғы хайқын донуда долдыжы, арденға амын зохиолы аптыр одылын, мүдегуго мүдіжы, мартығына дахин хіргайжы байқыда ормытай вэнгу яқыпта. Илдіп янзен мүргіжілте, олым онда онетіға үді зонай донда долыға киастай вэхына үгел үнгіл керед мүдірген көну чия бі. Я бахамада, ваша хамада, куда хэнганю тага. Я бахамада, куре хэмда, а вэнга бусада. Молвэ хэнг хэди махая, эмэ дэлэ хэдэрэ. Дома жая бахама хададо, юниче балака юрэдо. Бігада інгетрун довшого гайму. Так то спеціальний сера інженер хумбе, інженер на гандахутлун. Тігат інде танілну намя інде халже баганеге ім юменда дурте хатам інже дол суже явеше хатин. Пейірже оди дола інде хабадал сабі. Тігат Володимир Ачерович холы ему хашинга толхып гыжы хорға, тегет, нигдахын мүну, хэн толхы болош гыкшыл да тегетлі. Лил ихы хухюте тегетлі, сашын негетлі. Долат хоу болтын мероприятын хоу хабадыл сатылы. Концерт юмінді участь ихэтлі явықнып, тегетлі ихы байырта бәніп, ихы дұрта бәніп имін юмінді, хухюм бәні, сэтхилды шиян бәні, Зон хэн, ихэ хэн зону цуглара. Дурвун жылэ туршасо бэдэ яхал амжылдэдэ ябаныбдэ, алыншы дипломутты хүртэн бэнэбдэ, байрэ бэшэгу тэшне хүртэлсэн бэнэбдэ, тэгэд үгэ ихэ амжылдэм нэ гэхэдэ хоэр мэнгэ арвэн дурвун онда туруушынтэ Тунка не так уж же яхре хунида хабатался же, бал нега байре бышек ты хуртем бенем ти. Тиет моно бухи олс хорндин буря бухи буряде барахадоде фестивальда баха хурмка не так уж же ирехем ти. Тинда турушинте бахал мане уронго хутлумшин хутлукшин Владимир Черечинге До хердуде макталгыша тэрдомне турушынте зыдылым бэна. Тирет хулшын корбын жылнутты бахал жыл бөре яхры удышында хадыл хабатылсыжа бахал ихы байры байрты хүртедік дей. Амыр сән болгымды явыдык арвығарын күне алинен шия айылғы донды бүрхі ұғы хылынды хорса. Хүгіт бағыш оленға турлити хылынхе холыдшы байға ины уйды, Ахамдудна соглархада инышы бірхішелді ханаға тавин ашы зәндірі зуб мұрор күмұжылқы жа орылдадығын әлісті. Үнді қады бұрадара қылқы болынып де, қылыен үгізақа ұлу хайм болғынып де, зетілі үрте бәқада тим ұшыр ғой қайым. Бұрадар зұғал қоқада қу ардор қы зұғал сад. Күбудеш ұрғықыда заза қу ұрғықы жа орылдықыш, но үйім бал жүгіні қо, қатыл арыт қыл мешатшы болады бәні. Пихылары ашқы құбуд ұрғықыда қу бұрад қылы өзінілді, өзілі қы жаңы қыш. Долағын ғыт, үйхі бұрад тұқай үлгір тұжа. Долғыты мұңқы сардық, долым үйхі қамырдаван тұқай. Углоны улаң нарыя, угынды жер оқтыжа, ұндыр тіңгіріті орың нютыға, мақтың турайыл ұхай. Ойын саған сычқылте, инік бұрят басығытшыя, ұхымай харул бодылте, орын доушы хубутшыя, одым ехі орнайынго, алыш кезарты явықыда, Онығын түрхін дәді я, дұрсын күйгор яқыбда. Амыр сайын ансамблин күшу декабрин арвынығынды өдіре ғорвын сақты авиатор сайлы байшында нады табиғын. Ошыжы қараректе ғыз табы ғыдыны ұрят, орын бұтайлайын дәжі хайқынды тұқарықшыдыны танытта мұны құрғықымны.
Шыжыр мүнгін кшыны жылай Амисхал, ғаза досоғы үзіғдіжі келедвайға үні ұйды, та бұғдыңдо, олны дұнда хүндіте, олзы салин ғылывықте, омық дарион байхайпны күсот, мұны дренгодам жолға дұрғы хымны, ерхі долон қонықты олзы қыпте, байырты.